Ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepanggih. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Rungono. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis deh. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibuke egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Le cong. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng. Nangis Uwais Al-Qarni. Ibu ku nak pening ditinjuk gendong, ora mau njuk nuntun, njuk gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu njaluk donga. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamate napa? Dekne ku tau penyakit baros. Yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh ila mau diadirham kecuali sak koin. Ke pangeran itu senengane ge iling-iling anak ilang blas sawangane kok nanti penyakit. Nak wong saleh kok penyakit sawangane kok dongane ra mandi. Jadi ke pangeran. Lan kaya kula barang itu salahno. Kula nu nak donga mandi. Tapi kula yo donga kadang ra mandi termasuk dongane kowe sugih ora mandi. Mergo nak mandi kok berarti aku dijaliki tanggung jawab pangeran iku gara-gara kok dongane sugih saiki katut wedok. Iku salah kan. Lane kula seneng nak ra mandi. Mesti over nak ke nganti sugih. Over tak jamin. Ya rungokno ya. Terus wonge iku matane biru. Pokoke disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Qarn, sekarang hidup di sini. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu enggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepanggih. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti itu semacam pelonco kerai ning nggone Jabal-Jabal iki cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan teteng gitu. Tempat sampah di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono.
Macamnya uang engke-engke, mana bisa ikut sampah organik tuh, kaca, apa nih? Kertas, semua engke-engke, wow. Dianggap uang gendeng. Lah ini jadi wali kutub terbaik di era tabi'in itu amalnya tenang buat dia. Dek ini misalnya di beras 1 kilo, tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetap rugi nih rugi. Rugi. Terus ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti yang ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo. Dia anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kau duitnya karek 100.000 ya dintekno. Alasannya Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kula ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah akhirnya resiko apa? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatir nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mok sitok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane putih. Lha mulane aku mau coba tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan bali ojo. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kaya Abu Bakar lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angel lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho umur-umur sakmene ya abot. Dia itu ilmunya gitu. Pokoknya enggak boleh atau enggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu badhe sare kok duwe dhuwit sak diner. Gak iso tuh muka mlaku kok. Tetakoki Aisyah, jenengan ora iso turu. Ning omahku iki ana dhuwit. Dadi kok wong akhire Bilal mbok mlaku-mlaku pokoke akhire ya entuk. Duwe Nabi ku entek. Akeh niru Nabi bagian iku kan yo ora iso. Payah kepengin. Lah nirune sing bungsu. Nabi itu isinya ndak satu. Ya, tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar, kowe wani niru sing. Senane kok niru sing enak. Nabi cingkrang balok cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi ku hafal Quran. Ki hafal Quran. Angel di. Jadi wong mbok yo mikir, dadi ora usah. Lah iya nek ana sunah Rasul ora cingkrang tok, termasuk hafal. Yo ora terima hafal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo ora pati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek ora iki maksude ya jero-jero. Biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan, mergo titike ku ana sing ketitik bak ana sing ketitik ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kula cerita mergo dzikrus sholihin napa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa? Ibnu Hayyan itu ngerti fadhail Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qarn itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu. Senengane wudu, senengane wae pakar banyu wudu. Dene sedaya wudu yang.
Terus si Ibnu Hajar tadi tanya gini, anta Uwais Al-Qarni, apakah kamu Uwais Al-Qarni? Terus jawabnya, Uwais, apa kamu Ibnu Hajar? Iya, kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Wah, berarti itu Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur itu. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani, dia menolak saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunat. Saya sepakat, salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmakbub. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jaga atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwi lho nyucup kok mbok dido-didono wong. Nah kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ujub. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mengenai ngaji coba aman salaman sunah ini rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Nah, Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin Mas'ud. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masuk. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ucap terus, sing sitok nara kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman, beliau enggak mau. Terus Ibnu Hajar tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal kamu. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di ide ra umume wong, tapi nak ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Ya oleh ngandani talzam jama'atal muslimin. Tak kertak. Lah jenengan dhewe kok ngono kowe aja takok aku ya janut ta. Ngene kula sering nak ngaji kowe janut aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jeneng ra kuat. Lah kan kuat piye? Dua ngalimmu berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Uwais Al-Qarni istaghfir lana wa. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar nganggo kertu as sing ngongkon aku iku sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Mau nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam bin masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Makri. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim itu Uwais Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak neblas, ben ana wong ra di duit dene ra disalahno pengira. Beras itu tidak neblas, ben kalau malam itu gak ana wong di beras dene ra disalahno. Kowe wani. Oh, ora wani kan. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani kiai liya sing iddikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar iddikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana an dhuhrihinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Emat, kula nu sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, kira usah kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho.
Mergo nak kue terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ono ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku ketika anak ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah ngekeki mangan sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah iku delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentekan. Lah aku itu sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Ngangger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Dadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab. Karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya beras. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikei rasungkan kowe kudu ketok lu